هم جزر القمر. هم جزر القمر. Bangazo baada habari. Bangazo baada habari, unu mpango jimla wahandisiwa Djumwa Mishindji Mazbut, ya uona ezakiri nezatsukiri, ha ustehi ye demokrasia. Leo ngarendeleao no mpango wahatru wa Bangazo baada habari. Ha ukaya rika umonesani ze hatwari zilio harumwa ugangi. Rudi rimonesani ukaya ango djotawa ugangi ha namnadje. Arandisa huonesa e namna ikao ndo Mnyezi Mungu yahamba, yamba ukaya haina muhima na haina shida ikao ndo udjoka ngawe nayo, ngelazimuo uredjeyi e yahuumba Mnyezi Mungu. Naye hariamrisha riombe he madzina yahahe. Ngapvo hadithi zindji za Mtrume, ngapvo ze aya za Kur'ani, zionesa ye namna ya udjipvukana na hatwari hama ndizo haina muhima idjo ukaya uhuhundru. Ili utawe shetwani yatsidje hadja hahusubiya. Haizo rionesa hurumia ye madzina ya Mnyezi Mungu. Rionesa uka haina dzina la Mnyezi Mungu ngilona ye kima yahalo, ye valeur yahalo. Randisa usoma baadhwi yahayo, ngariomba Mnyezi Mungu uka ngaridjo uyatimizi ha haraka, ili haina mndru yashinde yadjuwe uka ehikaya hashindi hata isabu hama nde namna raonese zisabu zila zahe abujadi, isabu yahahe ilingana na dzina la Mnyezi Mungu, yapvo uwo ndo uradi wahahe yatawe owagangi, yapvo hahisa hadjisiliha, hadjitia kodi, hadjitia harumwa himaya, kapvatsi hindru shontsi pia shidjo humdhuru, wala shetwani idjo ushinda imbambe. Kinyume yapvo, ehikaya mndru katsu amini wo ungu, katsu amini Mnyezi Mungu, katsu amini Mtrume, sha ngondo ya amini mazetwani, wafu, no wagangi wadjoka udja mwambiye ndrabo, izo zahahe ho wakati uwo. Haizo leo, ngarindjiyao harumwa mpango wa honesa kabla nedjatimizi izo, kabla dhimu nionese o mpango waho ugangi, ye namna yahe e matwalasimu. Leo mndru ngwendo hapoteza hindru, hau mndru hende ngwandzo ndrongoo ikao zimsongo, wahe maduka, wahe wandru wa biashara wao, wandru wandzo walolwa, wandru ikao ngwamana na wandru, walatsa izindru, mndru djuwa hwenda hende haono mgangi, hamwambia ukaya ngamina problème fulani. Pvahe mgangi hadjumwandzishiya twalasimu, hende hamwambia uka enda alembeze. Yapvo mndru wandzo adjuwe uhakikifu wahe le twalasimu ashinu hindri. Ndrongoo ya handani rimwambiani ukaya pvanu Ibulisa, ehazi yahahe ndo ubamba owanadamu ili wandjiye harumwa le kundi lahahe, ili eka ngundjiyo mroni yadje yadungane na tengwe, yatsende haka iho hadolila waeshe. Epvo ngena mipango mindji ya ushinda uzaini owanadamu. Mpango wa handani ngudjo angalia uka mwanadamu ngena problème fulani. هم جزر القمر. Sha pvahe Ibulisa nge tayari ya humrumishiha, sha ka hutsumrumishiha bure, nge lazima pvahe ukubali ye masharuti ya Ibulisa. Eka ukubali masharuti yao, pvahe ngudjo husaidia yende yafanye zila hazi ikao ndo uzitsahao. Epvo nge ngudjo hunika masharuti mendji ikao, eka huyatekeleza, pvahe ngudjo tanka bwambondzi, haini pvahanu ikao ndo utsahao yende. Ngapvo wangamifu, watsahao endzade, udjo hamba uka ndo wone mgangi, pvahe mgangi hawandzisha le twalasimu, hawambia uka enda alembeze pvo dahoni, pvahe wakati ula eka ukubali zila, Ibulisa ngufanyo hazi yahahe, hende habamba ola mndru mdzade ula udjoka udja umziso moteri pvontsi. Hapvire nde hulenda mtaibu tala, hadjise kuwa hadja pvatsina ukaya udjuwa, udja umziso moteri pvontsi, naye kazidji. Hatsudjihundra ohaho. Au la rengwa mezi, wala rengwa masahiri, wala djau na djau. Wala shetwani, nde ufanyo hazi ila, ha sababu ya ukaya ukubali ye mizingilidji ya matwalasimu. Ye twalasimu linu ndo ufanyishihadje? Ngandzo ukubali randzi le dzina la Mnyezi Mungu limenyewa. Litsike hama mathalan ramba Rahim, yo re, na he, na ye, na mimu. Ye ngulifanyodje, eka ngulifanyo harumwa twalasimu? Ye udjuwa ulandziha ze harufu zila wizo, ye udjuwa ulandziha ha hisabu. E udjo ka ngunishiliyo apvasa harumwa le bangazo. Udjo djuwa urenga karatasi ne stylo yahahe zike tayari, ili nimwonese namna ikao nde mndru ako ufanya twalasimu. Ili pvaho utsidjo do shangaya eka uliwono lifanyishiha. Ba pvale yasaya pvala ngwendo kinyume no uungu. Na yasaya eka uyakubali matwalasimu yala, we ngotsorende ha kafiri mhalasi na we kudji. Ebe ngiapvo nge lazimu wewe udo djuwa izo urendao. Ngapvo wandru wadjina hamba kayi, pvala bangazo ola mngangi. La, tsi djau. Ye mngangi ndawe, uhadao wandru. Sha, yambwa ukaya ehikaya ngwandzo ureme ndrongoo, ngandzo uzidjuwe randzi. Mwambo kana msome. Yapvo kuna udjuwa mahala hulo hatwari, arapvo djaya soma wayaona. Nge lazimu uone ze ndrongoo zinu namna zikofanyishiha, wakati ule udjuwe uka ezi ni kweli au zini ndrabo. Ye unu mwakinisho au zini ndrongoo ikao hakika zo kweli wazo. Ebe nge, zindru zontsi piya nge lazimu mndru yazangaliye harumwa eziyo zatungwa ikao ndo zilo munu, e namna ikao ze ndrongoo zinu zipangishihao uzidjuwe ndro. Haukaya wiyo e Kur'ani yamba ukaya, إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ye mashishiyo yahaho, ne matso, no muo wahaho, zontsi piya ngazidjo huzisiwa, haina ndrongoo ikao ndo wazifanya, au wazamba. لا تقف ما ليس لك به علم, mndru kado ndjiya harumwa ndrongoo pvoko kutsi mdjizi wahazo. Ebe nge ni mbapvi udjo kanga we mdjizi wahazo huone taratibu yazo, lazima uyeleze, iyo ndeza hundra bangazo. هم جزر القمر. Sha bangazo, tsi mngangi, ye mngangi ndawe, wandzo uhado wandru. Ebe nge apvaha nde mana mba ukambe sa pvaha ni mndru hawahi, harenge ye stylo, harenge ne karatasi, nimwonese e namna mndru yako ufanya twalasimu. Ngodjo ra msitari ufanye mbebe nne za sawa. Wazungu hamba carré, yapvo tsofanya carré. Halafu udje pvo udje utre msitari wa handani, utre msitari wa pvili, utre msitari wa raru. Yapvo ngodjo hundra ukaya, yapvo hufanya malaho mane. Urudi ondo warandra tso msitari tsena, utre msitari wa handani, utre msitari wa pvili, utre msitari wa raru. Yapvo ngodjo hundra ukaya, yapvo ngapvo malaho mane haina upande. Yapvo ndo tashe hesabu ngodjo hundra ukaya, ngapvo malaho 13 harumwa ye carré iyo. Haya, ele twalasimu ngalifanyishihao dje? Ngondo wangaliye le dzina la Mnyezi Mungu hama Rahim. Harumwa le dahwe la handani pvo dju wo msitari, ngodjo andziha ye re. Le dahwe la pvili wandzihe ye he. Le dahwe la raru wandzihe ye ye. Le dahwe la nne wandzihe ye mimu. Yapvo Rahim. Wendo soma ngodjo hundra Rahim. Basi eka udja wo msitari wa pvili ngodjo harumwa le dahwe la pvili, udungo mrondo ula hwenda hola upande mwono mume, hondo upande mwono mshe. Kutswandziha Rahim. Ngwandiso ye he. Kwandziha ye ye, kwandziha ye mimu. Basi ngapvo bako pvadze udja urudi uredjeyi, ila harufu ya handani ila wayandiso mwandoni ye re, kwandziha ye re ho mwisizoni. Yapvo wakati uwo, hurudi hudja wo msitari wa raru. Wakati ula kutswandzihe Rahim. Wodjo wakati ula udje harufu ya raru ndiyo wandisao, kwandisa ye ye, ye, ye mimu, hurudi udjo handiso mwandoni hula, hutimizi ye re ne he. Hudja wo msitari wa nne, hudja hwandisa, hwandisa wakati ula ngwandziho ye mimu, hudja hwandisa ye re, hwandziha ye he, hwandziha ne ye. Basi eka hundra ndzangaliye, ngodjo soma msitari wa handani, ngodjo hundra Rahim. Basi ho mwandoni, eka hundra soma wo msitari usiha, ngodjo ona ye Rahim. Sha wendo soma hwenda hula, ngodjo hundra le dzina la Mnyezi Mungu liranganyiwa yapvo. Hauka wakati uwo, kena uka Rahim, ngadjo uka Himaru a, Himaru. Yapvo wakati udanganya le dzina la Mnyezi Mungu. Wedja msitari wa pvili, ngodjo kuna hundra, ngodjo waka hwandisa hunu hwandisa re, hudja msitari wa pvili hwandisa ye he, wo msitari wa raru hwandisa ye ye. Yapvo ngodjo ka usoma, Imarihu. Hudja wo msitari wa nne, yapvo wakati uwo, ngodjo andisa ye mimu, ngodjo andisa Marahibu. Yapvo udanganya le dzina la Mnyezi Mungu. Ntsufikiri uka hata wewe, we ndo Ahmad, mndru adja upara uka we ndo Madahu. Hudje nkauda pvili uhamba uka Adama. Hudje nkauda raru uhamba Adamuhu. Kudjadjo kiri hata mndru, kudjadjo viya mndru, harumwa isimu iyo. هم جزر القمر. Ebe nge pvahwe ka ukubali uka le dzina la Mnyezi Mungu liranganyiwa he namna iyo. Badala uka parwa Rahim, yadja parwa Haimaru. Ala kulli hali, shetwani hamba nge tayari ya uhurumishiha yende yafanye izo ikao ndo wandzao, na pvo watsokubali uka Mnyezi Mungu le dzina lahe kalidjalingana na Rahim, sha ubare Rahmahu, Himaru, Rihahu, sha kwa namna iyo. Iyo nde hali. Hama ndo ntsangaliye ngodjo hundra ukaya pvanu, wandru ikao ndo maadui waho Usilamu. Na ritsangaliye wazungu wahatru. Ngasina le dzina la Muhammad. Muhammad, wo nde mwinyi ikao ye uhimidiwa heze ndjema zahahe, wo mwiso wahahe, haina ndrongoo ikao ndo azifanya. Yo nde fasiri. Basi wazungu walitafsiri ha namna indrwadjina wadja wamba kapvutsambe na amba Maome. Ye fasira Maome hindri, sera la hidzani. Ili utsomenya le dzina la Muhammad. Basi sisi pvo ndo no uvantara no ustaarabu angafa. Mndru djam, ngondo atowe discours ya Maome. Pvo ngwambo Maome, ma ngodjo fasira Maome. Maome sera la hidzani. Ebe nge, iyo, hapvo watso udjuwa mndru ngutsopvwa hwenda. Haizo, ezinu Ibulisa ngufanyo tsi ndza barindi. Basi eka ukubali zila, hwende le twalasimu lila, le dzina la Mnyezi Mungu nende liranganyiwa he namna ila. Yapvo wakati ula pvahe Ibulisa nda urumishiha. Huhundru zila ikao ndo wakauzitsaha. Basi pvala hesa hautra ho bukuni haho. Hesa undja ho bukuni ha Ibulisa, hatoka pvwani habaliya. Basi wewe na pvala hwende ngo swali, ngo fungo, hedji, na zaka, na djau, na djau. Baada ntsu ya kiyama ngodjo ka udjuha udunge le tengwe la Muhammad, wambe uka ngarindzo rindje mbepvoni. Basi Ibulisa nguzingarwe nkomi yo bangweni kiyama. Hewe, bo mze ngondo nda. Pvanu hatru mi tsi ndiho, pvala le daho lahatru ngilo hahula. Ashe mi tsi ndawe, tsi ndawe ndahu. Udjo ka humbaliya mashitaka ha Mnyezi Mungu. Bo Mnyezi Mungu hamba ukudhulumu mndru. Wo inde mndru yakubali uka le dzina lahaho la Rahim, lirende ha Himaru. Hata tsimrumishiha ha sababu ya ukaya kubwa ka le dzina linu halikubali liranganyiwa. Ebe nge yapvo wo tsi mndru wahaho bo Mnyezi Mungu. Ye mndru wayo nde ndalila kipu yahangu, wamba mdjo ka hwirada. Ndizo Ibulisa, ngo uzingarwe kaba pvala, ili mdungane mdjiye harumwa mndro wa jahannama. Iyo sawa na wala wandru ikao watsokubali uka hindri ni ile bwara la, trilwa harumwa ntani malandi, trilwa harumwa she sahani, ila nde shidjo ka hunika mariziki, shihunike yezi, shihunike djau na djau. Eka ukubali usuka nge tayari ya uhurumishiha, haini mbapvi hanu ikao ndo udjo ka ukaya, no almuradi ntsu yo kiyama, udjo ka uhupse kaba, yambe kudjenda pvahanu. Ngodo ndahu, wafikiri uka mdo na ka harumwa mndro wa jahannama ndo lila wa miche, ngaridjo do patsana yeze mahelele yao, makelele yao, ngari patsana o iho. Iyo nde hazi ya Ibulisa. Mnyezi Mungu waye, yaonesa ukaya mndru na tahadhari shetwani. Hauka ya shetwani, ye udjo uka shetwani mwanadamu. Ebe nge mndru ya tahadhari wandru hama ikao Mnyezi Mungu havumbua shetwani nkado zindji hauritahadharisha, nkado 85 harumwa ye Kur'ani. Hauka le kalima la shaitwani livumbulwa nkado 68, le kalima la shayatwini mashetwani livumbulwa nkado 17 harumwa ye Kur'ani. هم جزر القمر. Ebe nge haizo mndru yatahami pvatsala he namna harumwa mkinishiha landzihwa ha isabu. Isabu dje ufanyiwa ha namna ukaya mathalan Rabbi Rahim. He malaho yalawa iyo 200, iyo nane. Le daho la raru yandzihe aini. Basi ngudjo djadja yadanganye tsi yadjo msitiro wa pvili, yeka ndisa ila Rahim. 200. Hadjo dwendele ya pvala hata hama nde namna namonesani. Wateshe she hesabu, ngotsi ngodjo hundra she hesabu shu, eka utso msitari honda husiha. kashidja sawa. La Rahim, hulilindzanya na himaru, mfano. Yapvo, honesa ukaya, iyo imaru sawa na Rahim, na iyo tsi sawa hata. Mnyezi Mungu ye madzina yahahe, فلله الأسماء الحسنى, madzina matukufu yarahatsiha, فادعوه بها, na mwombe he madzina yawo mtrawe. Tsi ndo amba himaru, humuru, himara, himara. Hamba Rahman, Rahim. Iyo ndo rakandza ronese ye namna ye matwalasimu yanu yakofanyishiha. Ikao ho mwiso, wo udjo hamba ukaya, wo ushahidi bo Mnyezi Mungu bo yakubali, ye bwana woyi, wo uona harumwa embebe ya handani hula, ohandzisha Djiburilu, randzi ye kote inu hata yosile ye kote ya mwando. Hadje kote ya usiha handisa Mikailu, hasihi hunu handziha. Hadje kote ya hunu ambwani hamba Israfilu, handziha Israfilu. E kote ya hula tsena yani handziha Izrailu, handziha Izrailu. Hari wala ndo mashahidi, wakauona zihabari zinu, pvo yakaya wewe hukubali le dzina la Mnyezi Mungu liranganyiwa, no uhundre eza haho za kidunia. Ebe nge mpaka ndapvo, ngaridjo hamba bangazo, baada habari. هم جزر القمر. هم جزر القمر.